neujok lé Allah uroe nyoe mak meutuwah, kon ipajoh saboh propinsi, kon saboh neugara, duniawi. Apa bala itu? Corona. Corona. Hu haji hana tajak lé, umrah dilarang, pakon? Meuvirus meunular corona. Pakon kirém corona? Manusia uroe nyoe jiboh ngon Allah. Adakah engkau tahu siapa pembohong agama? Siapa pendusta agama? Siapa penipu agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka-mereka punya kekuatan, mereka-mereka punya kekuasaan, mereka punya kekayaan hartawan. Tapi hantom pernah geupeureumeun aneuk yatim nyang na di kampung Mila. Haji 10 goe ka tajak, umrah pulang pergi, pulang pergi, pergi pulang. Tapi di samping rumoh aneuk yatim deuk-deuk droe. Hana peue neujak 100 goe haji, meunyoe aneuk yatim meuténg pandeng lam gampông, dosa raya lom. Nyang duek yue tunda, nyang duek ateueh balée, nyoe pernah tarasakan nyang nama yatim. Kiban geutanyoe dikala meuninggai yah di jameun. Kiban ureueng syik meutuwah dikala meuninggai ma di jameun. Seudeh kan, seudeh meunan cit uroe nyoe aneuk yatim. Meunan cit uroe nyoe aneuk yatim hana soe peureumeun. Hana soe mé aneuk yatim. Seudeh aneuk yatim. Makanya mak meutuwah, peutimbangan aneuk yatim. Beda aneuk yatim nyang kheun deungon aneuk yatim 15 thon u yup nyan aneuk yatim. 15 thon u yup nyan aneuk yatim, gohlom balek nyoe ka balek hana kira lé aneuk yatim. Teungku kamoe nyang ateueh balée nyoe, teungku nyang kana mesé-mesé, nyan hana kira lé aneuk yatim. Hai peue aneuk yatim kana mesé ka ék teungku yatim aneuk gob lom. Hai kana inong keuhan, memang ma wayah hana lé, tapi kana aneuk kok ék gob yatim nyoe meuninggai, yatim gob lom aneuk gob lom. Nyang kira yatim 15 thon u yup. Nyang geukira lam aneuk yatim meuninggai yah, meuninggai mak hana kira aneuk yatim. Aneuk meuntui teungku? Hana, hana. Nyang lam ayat hana seubut meuntui. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Hantom tadeungoe saboh ayat Quran, fadzalikal ladzi yadu'ul meuntui. Berarti aneuk yatim. Teuma takheun aneuk meuntui meuninggai yah, meuninggai mak. Nyang geukira beutôi-beutôi aneuk yatim meuninggai ayah, pakon? Karena ayah ureueng nyang tanggong nafakah dalam rumoh tangga. Meunyoe tasantunan aneuk yatim mak uroe raya, aneuk yatim geugusok ulée kalon keunoe. Dari kudok keunoe u yup, dari kudok keunoe u talak, nyan yatim. Meunyoe aneuk meuntui hana ma ataupun aneuk fakir miskin, dari kudok keunoe u ateueh. Pibek dak tapek, dom gét. Kamoe aneuk yatim dari kudok keunoe, pakon alasan neupeugah? Meunyoe aneuk yatim mak, ijih hana lé ayah. Jadi watée hana lé ayah, hantoh tangah lé. Kiban hantoh tangah lé, hana soe bloe lé, maka neucok aneuk yatim mak nyang ka janda lagawan neumé u Sigli uroe Meukah. Ikheun lé aneuk neuh mak, bloe mainan. Cok mat pada ku teupeu ilée. Bék mayang, bék mayang, bék mayang. Mak bloe tangen, teupeu ilom, bék lé taba. Tapi meunyoe aneuk meuntui, mantong, yah. Walaupun yah meukai laén, nyang keucakap nyan, cakap udah lama, padahal mak preh kamoe. Makanya mak santunan aneuk yatim. Teungku, aneuk zina, saboh peundapat ulama, aneuk zina leubeh yatim daripada aneuk yatim. Pakon? Aneuk yatim pernah punya ayah. Tapi meunyoe aneuk zina, lakée meu'ah that. Nyoe kon lôn peuhina aneuk zina. Aneuk zina nyan hana salah. Teungku na peuneugah ulama, teungku aneuk zina, teungku han tamong syeuruga, han neuraka tan, soe peugah han. Aneuk kafé mantong nyang meuninggai di gohlom balek syeuruga geupeutamong lé Allah. Aneuk kafé teutap lam syeuruga meunyoe meuninggai gohlom balek. Meunyoe meuninggai reuta-reuta Ronaldo, meuninggai reuta-reuta Messi, aneuk muda saya durian. Ronaldo apa dua, apa dua, apa dua ayah ada lima. Ha, aneuk meuninggai lom Beckham, aneuk soe lom Yahi Lutung, soe, Drogba soe jih. Soe Drogba, Drogba, Drogba. Aneuk lom nyang na lagée nan balée beuet soe, soe pemain Real Madrid balée nyan. Nyang meuninggai reuta-reuta nyan neuraka pajoh nyan. Walaupun di donya dia pakai lé Ronaldo, lam bau mila Ronaldo lé tuléh teungoh. Nyan saja nyan jadi teungoh baru kiamat. Nyang meuninggai cék-cék teutap lam syeuruga. Aneuk zina mak bék hina-hina lam gampông. Tanyong bak gurée, hanjeuet hina aneuk zina. Aneuk zina kira cit lam aneuk yatim, bahkan leubeh yatim daripada, saboh peundapat ulama. Cuma jih meunoe mak aneuk zina nyoe teutap lam syeuruga. Ateueh nama na ibadat jeuet dan meunjeuet. Maka bék hina-hina dia cakap mangat leubeh-leubeh ulée nama lewat aneuk zina, ha, lewat laju syeuruga han neuraka tan lé teungku. Ijak bak Maulud, ho kajak ka syeuruga han neuraka tan. Ijak bak Sagoe, sinan pi ka geureudhok, syeuruga han neuraka tan. Dibeudôh bos aneuk zina telepon di Milan. "Assalamualaikum." "Salam." "Soe nyoe?" "Nyoe panglima wilayah Milan anu nyan." Peunajaran aduk siat lé geupeu na rapat laju. Rapat laju sabe keudroe, peuna. Masyarakat sabe keunoe, Nurakahan, Syuragatan, Syuragatan, Nurakahan, Syuragahan. Jadi, beudôh dak ya, cu leumo lam gampông. Beudôh hana sinan, cu leumo kat bayu. Beudôh lé pakai si, oh, pakai cu leumo. Oh, cit kujak lagèe Nurakahan, Syuragatan, ho kujak cu leumo. Maka beutôi cit lagèe cu leumo, hai, cit hana Syuragahan, Nurakahan, cu leumo. Mantong cu leumo yu. Meunyoe cupo nyan teuka kheun Nurakahan, Syuragahan, ata ngon lé cupo. Makanya bèk kheun-kheun aneuk zina mak, Syuragahan, Nurakahan. Aneuk zina mak hana salah. Hana salah awaknyan. Soe cit salah mak, mak pih hana salah. Khilaf. Khilaf. Ayah hana salah. Teulanjur, teulanjur. Wang won, wang won lagèe meunoe. Kah phon wang won lagèe dua, wang won cit. Mubuet di sinan berogo. Makanya mak bèk hina-hina aneuk zina sama rata. Lakèe meu'ah udép that. Cuma aneuk zina jih peuet boh macam hana. Lakèe meu'ah udép that nyoe. Peuet boh macam hana jih. Aneuk zina peuet boh macam hana. Keupeue lôn peugah nyan? Lôn peugah nyoe keupada syedara geutanyoe kadang-kadang na reuncana malam singoh. Jadi, kadang-kadang deungoe haba malam nyoe, telepon yuk. "Assalamualaikum." "Salam." "Peue na, Dek?" "Malam singoh na jadi." Teuma até gurèe ka kubloe, ka cok até gurèe ka pukul lalu tu dia lah, dia lah jadi. Pakon peuet boh macam hana. Ya, tu antisipasi. Contoh peuet boh macam hana. Lakèe meu'ah udép that, lôn hana menyakiti ureueng droe keunoe. Nyang pertama sekali jih hana bin. Bin hana jih. Miseu lagèe contoh lôn, Teungku Sunardi bin Syafi'i. Lôn ayah Syafi'i lôn. Syafi'i nyang keucil bèk gaga sapeue lôn. Mazhab Syafi'i ada lôn. Ya, jadi Syafi'i bin Syafi'i ka na bin jih. Meunyoe aneuk zina, hana bin jih. Bin dan turi lé. Kon ada lauteun seulawah. Meutujoh ada kisah Samadiyah kon na bin, nyan jih hana ada nyan. Teuma ada Samadiyah kiban, Pulan bin, bin titik-titik keunoe yu. Hana ujong jih. Ka. Nyang keudua aneuk nyan jih. Andai kata lahé aneuk inong hana wali nikah. Hana wali nikah. Kiban cit cara tu? Jak ju bak wakét. Ayah pih peugah bak wakét. "Wakét, lôn hana kujak singoh. Lôn kon wali nikah." Peue na? Teurajoh punya barang nyan. An, teurajoh nyan. Lakèe meu'ah bak wakét. Peugah jujur laju. Adak kamoe ka wakét, pih dudoe ka wakét, hana kamoe ka bak keudè. Kadua, nyang keulhèe aneuk zina, hana saudara jih. Meunyoe geutanyoe Teungku, na apa cu, na apa cik, na teh cu, na abuwa, jih putôh ju hubungan. Nyan sayang ureueng tuha nyan. Nyang keupeuet, teugeudi yah ureueng kaya. Pidie nyoe ata yah jih. Galami ata yah jih. Laôt siblah ata yah jih, lé dagoe mandum. Ata yah jih mandum. Meuninggai yah hai. Aneuk zina nyoe hana keunong pusaka. Hana keunong warisan. Meuseu na awaknyan limong, nyan sidroe nyoe hana keunong. Tapi Teungku nyan leubeh jeuet. Tapi lah huköm droe teuh hana leubeh jeuet. Nyan peuet boh macam mak, maka jaga aneuk. Beuh, jaga aneuk bèk meuzina, leubeh-leubeh lagèe gurèe droe peugah meunoe uroe nyoe aneuk luar biasa. Pat lalè aneuk dunoe pergaulan bebas luar biasa mak. Nyoe keuh nyoe bala neujok lé Allah keupada geutanyoe karena geutanyoe hana tajaga aneuk. Hana tajaga rahmat Allah. Nyang keujeuet geupeugah, ijih rahmat ngon nikmat beda, Teungku. Seringkali tadeungoe geutanyoe babak gurèe-gurèe, rahmat ngon nikmat cukup jiôh beda, Teungku. Neupeugah lé ulama nyang geukheun deungon rahmat neutuléh bak cibèk tuwon. Nyang geukheun deungon rahmat pemberian Allah keu manusia, status jih gohlom jeulaih. Bisa jadi gèt, bisa jadi brôk, nyan rahmat. Geuboh contoh lé ulama lagèe hareuta ngon aneuk. Lagèe hareuta ngon aneuk. Nyan aneuk nyan kon nikmat, rahmat. Hareuta nyan kon nikmat, rahmat. Kiban muphom? Nyang geukheun deungon rahmat pemberian Allah keu manusia, statusnya belum jelas. Lôn tanyong, aneuk na jeulaih? Bisa jadi jadi aneuk nyang saleh, bisa jadi jadi aneuk nyang salah, bisa jadi aneuk nyang taat, bisa jadi aneuk-aneuk nyang taat. Kamoe, hareuta meunan cit. Maka aneuk geutanyoe mak meutuwah, tajaga beugèt, tajok bak beuet, keunoe bak dayah, bèk sampai awaknyan lalè. Pat lalè aneuk miet uroe nyoe? Nyoe, Android, Oppo A9 punya barang. Pat lalè? Bak PUBG. PUBG. Nampak PUBG? Nyan uroe nyoe ngon PUBG lalè aneuk miet, ukeue kon PUBG, PUBG laén lom. Nyan duek, bèk tapeugah nyan Teungku, santri mantong lalè. Aci neukalon bak keudè ie jak u Sigli. Aneuk muda, u Sigli neujak. Ya, cawam dapre atawa wifi mandum man. Duek. Nyan limong awak nyan hana peugah haba lé nyan. Hana lé keudroe. Pagi, maju, maju, maju. Mundur, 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 mundur. Tembak, tembak, tembak. Bantuan, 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 bantuan. Nyan ngon tapak lam keudè nyan beumeuron-ron teudrom. Aji kalon kon dusta, demi Allah lôn peugah lagèe nyoe. Lôn pendakwah Jumat, lagèe nyoe syukurullah. Data nanggroe lôn jak. Neukalon u Sigli uroe nyoe, neukalon bak keudè, bak keudè, isi po aneuk, aneuk ureueng Islam. Ladoh, phon salah, hana salah, aneuk salah ma. Keupeue tabloe HP? Ngon PUBG lalé HP. Ngon nyang lalé tu. Ka maju, maju, bantuan, bantuan, ngon ladôm ngon uleue, ngon uleue. Sibarangkasoe nyang meu'en uleue-uleue i donya, preh lam kubu, ikab lé uleue sajarul aqa. Ikheun lé uleue nyoe ho meuengkai donya. Teupabéh tu. Ngon uleue lalé geutanyoe. Hareuem nyan kana abéh watèe hana peue hana manfaat pih tu. Nyan ngon HP ureueng nyoe. Muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Aneuk nyang cék-cék jok beugét. Ada meunoe neupeugah kitab. Ateueh nama ureueng ka balek, nyoe buku catatan teutap geutuléh. Aneuk geutanyoe hana lom buku catatan. Aneuk miet nyang cék-cék, nyang cék-cék nyang bina, tutup nyang dua boh 500 dah boh geude sebagai. Nyang cék-cék, aneuk miet, aneuk beureukik, aneuk beureukik, aneuk bilik, ah. Awaknyan hana buku, awaknyan buku meutuah. Nyang na buku geutanyoe 15 thôn, nyan ka geujok buku lé Allah. Gét geutuléh, brok geutuléh, buka. Teungku, aneuk geutanyoe hana buku, sipo buku geutuléh. Maksud Teungku Sunardi, nama buku Sunardi. Lôn na aneuk. Ipeubuet desya lé aneuk lôn, teutap bak buku lôn geutuléh. Nyang biasa salah sambung, nyang meunan peungeurti jih. Peue mantong nyang peubuet awaknyan, desya teutap bak buku lôn geutuléh. Padahai lôn ka Teungku Haji umpama, teutap ada haji, haji kon haji aneuk, kon haji hantu buan, tuléh lah. Aneuk nyan aneuk geutanyoe peubuet gét, teutap nyang gét geutuléh. Pajan masa aneuk geutanyoe mak geujok buku khusus watèe jih ka balek. Kamoe watèe jih ka balek, geujok buku khusus lé Allah Taala nama jih. Maka mak meutuah aneuk geutanyoe didik beugét bèk sampai gadoh ngon donya mak meutuah. Leubeh-leubeh uroe nyoe bala nyang neujok lé Allah uroe nyoe mak meutuah, kon ipajoh saboh propinsi, kon saboh neugara, duniawi. Apa bala itu? Corona. Corona. Haji hana tajak lé, umrah dilarang, pakon? Virus meunular corona. Pakon kirém corona? Manusia uroe nyoe jiôh ngon Allah. Presiden Cina pernah ipipi kata-kata, "Kami negara Cina," karena asalatan corona rhot di Cina pun. "Kami orang Cina, presiden Cina, orang Cina negara terkuat di dunia." Hana soe kamoe, hana soe negara nyang ék lawan kamoe. Kamoe adalah ureueng paleng hayeue. Peureuséh nyoe tadeungoe lagèe Raja Fir'aun kheun, "Lôn paleng hebat." Neukirémlah bala corona. Meureutôh ribèe droe ka keunong corona. Corona nyan peunyakét meunyoe keunong pak maté, maté lagèe taeun. Dan kalau mana taeun, bum lé maté, bum lé maté. Di Inggris ka keunong corona. Muslim Inggris nyang pakai cadar, nyang pakai jilbab, meusidroe hana keunong. Kafé bandum keunong. Gara-gara nyan ureueng nyoe keubiet na kafé ka pakai cadar tu. Di Aceh hana pakai cadar, tetap masker. Ka masker tetap. Haji larang. Cuba meu'en bola, kai larang, hai meu'en bola lé dah. An kalon. Aneuk meunoe pengumuman singoh pré sikula, 14 uroe. Aneuk meucék-cék, hore, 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 ka pré sikula ku seunang. Tak geulet ni, ide orang maté deh corona, je mantong hore, hore. An kalon. Nyoe tinggai pengumuman tu pré beuet. Beuet bèk beupré. Aneuk cuba lam meuseujid, uroe nyoe hai bijak meuzikir lé, corona. Ka teuka ka nyang corona deh. Ah, hana jak dakwah gob kelam. Hanjeuet lôn jak, teungku, pakon? Corona. Corona, corona. Seumayang hana. Corona, teungku. Ka lheueh meukawen? Gohlom. Pakon hana meukawen? Corona, teungku. Ka lheueh meukawen? Ka. Sinyak hana, hana sinyak gohlom? Hai, kujeuet meusinyak ilée, yau, corona, teungku. Hai, dam corona, meu lagèe nyan. Meukawen, meukawen aju bèk pike corona. Nyoe paleng gila lom ureueng Aceh, na aneuk lahé lawét nyoe si Muhammad Corona geunan. Na pungo ureueng Aceh. Lagèe lahé meu tsunami ureueng, Muhammad Tsunami geunan aneuk. Muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyoe keunyoe bala nyang neujok lé Allah di Cina sampai ureueng nyoe ka meunular keunoe u nanggroe geutanyoe. Peue lom bala? Nan neupeugah lé Nabi masa jameun, singoh teuka peunyakét, yaitu bala nyang paleng rayeuk lom beulalang, daruet, ka troh mak u Cina lom. Daruet nyan mak, daruet lagèe unoe, cukôp jai daruet. Lagèe geukirém bak masa Nabi Musa. Kon na? Maté kaum Musa ngon daruet, ka geukirém lom ureueng. Barokon daruet meutuah nyan di Afrika, uroe nyoe ka itamong dalam perbatasan Cina. Cina habéh uroe nyoe. Uroe nyoe hai tapike nanggroe geutanyoe. Cina ampeukeun a, ikula pre bola hai bi meu'en, alian lam haji hai bi jak. Cina 24 jam tamong keunoe awak mé corona. Nyang paleng aneh lom nanggroe dua negara geutanyoe. Aneuk kalon. Ikula ipeubri, Cina keunoe dalam tamong. Muslimin hadirin yang ulôn tuan muliakan, itulah rahmat, rahmat pemberian Allah yang neujok keu manusia statusnya gohlom jelas lagée aneuk ngon harta. Tapi nyang geukheun nikmat kiban? Nikmat adalah pemberian Allah keu manusia, statusnya jelas. Nyang beda kan? Nyang beda rahmat ngon nikmat. Rahmat pemberian Allah keu manusia, statusnya belum jelas. Bisa jadi gét, bisa jadi brok. Tapi meunyoe nikmat pemberian Allah keu manusia, sudah pasti dia baik. Contoh, lagée nikmat iman dan nikmat Islam. Nyang gampông nikmat rahmat, kembali ke pokok masalah, keudeh bak Nabi neukalon ureuëng koh padé, bukan. Nabi neubeurangkat lom mak. Nyoe keulang beutôi dakwah nyoe. Hai mantong geuék nyang keulang beutôi. Geujak lom Nabi, geujak lom, geujak lom. Teungoh geujak Nabi mak meutuah neukalon lom lé Rasulullah. Peue neukalon? Neukalon lé Rasulullah adalah saboh keulompok manusia teungoh dimanoe dalam krueng. Krueng nyan adalah kon ié di dalam, tapi darah nyang ka kreueh nyang khieng ié luar biasa. Darah nyang ka khieng luar biasa, keulompok manusia lam krueng nyan dimanoe. Óh dudoe bak watée nyan mak meutuah nyang berbahagia, neutanyong lé Jibril, lé Nabi Muhammad bak Jibril, "Muhammad, oh Jibril, pane awak Jibril nyan nyang manoe lam krueng ngon darah nyan? Pakon awak nyan Jibril?" Neujaweueb lé Jibril, "Muhammad, nyang keu nyan Muhammad umat gata. Nyang keu nyan hai Muhammad umat gata. Watée udeb lam donya sering kali dipajoh riba." Nyan awak pajoh riba. Toh pajoh riba, kredit. Nyoe kabloe tunai 15 juta. Meunyoe kabloe kredit 18 juta. Toh kapiléh, kapiléh, piléh kredit, kapiléh, kapiléh tunai. Jaweueb ureuëng gasien, kareuna lôn hana péng, kupiléh kredit. Riba. Kiban cit riba, meunyoe rencana peubloe, peubloe meuhai laju. Bék akad, dua boh akad, na satu bék. Neuroe nyoe kredit dumpu. Ijak awak Jawa, dijak awak Jawa keunoe Aceh, mé beulangong, beulangong kredit, mé bajée, bajée kredit. Mé Honda, Honda kredit, mé canca, canca kredit. Tobak kolor, kolor kredit. Neukalon sobra kredit. Kutakot dua uroe teuk meukawen, meukawen kredit. Nyoe nyang paleng hék. Ka lahé di Aceh kawen kredit, peunikah yue lé kawakét. Lôn peunikah gata hai Maimunah deungon si Mae deungon jeulamé, lapan ba Maimunah dibayeue kredit. Meunan teurimong ijab kabul. 3 thon kadang meukawen mak meutuah hai dap atôb lé kredit. Aneuk ka lhée boh. Peue aneuk guna na? Hai aneuk kredit lah. Moto nyoe bibiré ai pakai ai inoe 5 juta kana péng aneuk muda kana moto. Nyang meuri moto kredit até woe rumoh, apalagi hana ta-aspal jalan cit musoh ban laju nunggu. Kredit, kredit, kredit. Ih musoh ban. Meunyoe Honda ih musoh ponten kredit, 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 ih musoh. Nyan tanda ta kredit. Riba. Uroe nyoe tah lam riba hareuem. Beupék keu keunan. Até nama lheueh luhô lheueh asa ka troh Honda Revo di gampông. Na inoe. Bu, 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 pinjam uang, Bu. 1 juta bayar 1.100.000, 10% laba. Na lam gampông nyoe dimong. Ibireuen ka ilé, itang thi ka ipicro, imila kiban. Kiban. Bék udeb badan nyan riba. Tanyong bak gurée. Tanyong bak gurée. Pakon riba Teungku? Cok 1 juta, bayeue 1 juta sa, jeuet hana riba. Cok 1 juta, bayeue 1 juta, jeuet. Nyan hai tem nyan. Maka meunyoe awak meukat-meukat nyan leubeh ipeubloe kredit ipeubloe kana le péng ku. Tidak boleh mak meutuah, dosa jeuet that hareuem Nabi hareuem. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih, kata Nabi. Tiep-tiep asoe, tiep-tiep daging, tiep-tiep ôk, tiep-tiep tuleueng nyang timoh daripada benda nyang hareuem, asoe nyan leubeh patut, leubeh layak asoe neuraka bak uroe kiamat. Nyang kamoe, bék pajoh-pajoh hareuem. Bék pajoh-pajoh hareuem. Muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Singoh bak uroe kiamat, langoe dalam krueng nyang darah khieng. Awak pajoh riba masa udeb lam donya. Geuék lom Nabi. Geukalon lom lé Nabi, peue neukalon lé Rasulullah? Neukalon bak saboh teumpat. Saboh golongan manusia icok kayée dipeuék ateueh ulée. Bum lé rot kayée hai dimé. Dipeuék lé lam tamah lé. Bum lé rot. Dudoe Nabi neutanyong bak Jibril, "Jibril, Pane awak Jibril nyan kai keupeue droe, hai mé kayèe meutamah ipeuék lé kayèe ateueh jeumoh. Aneuk droe neujaweueb lé Jibril, "Muhammad, nyang keu nyan golongan umat gata, hai Muhammad, awak rakus deungon jabatan, awak loba deungon jabatan, awak luba ngon jabatan. Dia tidak cocok menjadi seorang pemimpin, tapi jih kai calon droe pemimpin. Nyoe teungoh mé kayèe, hai mé kayèe bum lé reudong." Kalon ureueng nyang tamat SMP, SMA ka jeuet keu geuchik. Kiban muphom lé tamat SMA jeuet keu geuchik. Makanya Nabi Muhammad pakon umu 40 thon geuangkat keu rasul. Karena mak nyang paleng gèt teumimpin umu 40 thon. Taék dan nyang na lé nyoe tu. Nyang na laôt, darat, langét, bumoe. Makanya bèk tamat SMA ka jeuet pemimpin. Sebab dalam sistem lam gampông nyoe, uroe nyoe na haba-haba kinayah, na haba-haba sareh. Na keujadian saboh mak tamat SMA kana jih gèt that ngon aneuk muda, kai meunang geuchik. Sebab saboh uroe gak meungadu suami isteri karu keuneuk pasah. "Assalamualaikum." "Salam." "Pak Geuchik, hai tamat SMA." Lam kama pae dua boh inoe, teungoh-teungoh meukat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ikeu lé geuchik nyan, "Peue na, Kak? Cuba." "Kamoe Pak Geuchik na masalah ngon lakoe." "Peue masalah?" Ikeu lé lakoe, "Peugah lé kah, nyang peugah malèe." "Aku ka peugah lé kah, nyang peugah malèe." "Hai, hai, hai, bèk meudawa keunoe. Peugah peue na masalah." Na tadroe uroe nyoe. "Meunoe Pak Geuchik kon," keunoe rinong. "Linto lôn Pak Geuchik kon, teuntèe timu lé." Latèe Pak Geuchik pikeran nyoe kiban cara. Masa masalah teuntèe keunoe nyang masalah. Nyan padahai haba keunoe ureueng tuha. Karena keuchik terlalu muda, la ra'du wa barqu, reudôk hai teuteupeu, teupeu, apalagi geulanteue tak. Acu ulang sigoe teuk peue na masalah lé jak keunoe uroe nyoe. "Meunoe Pak Geuchik kon, linto lôn watèe geulhôh-lhôh teuntèe timu lé." Balek, maksud jih teuntèe timu lé kiban? Pokok jih linto lôn watèe geujak u blang geupeuék ié blang teuntèe hana lé, ka putôh teuntèe hana ulèe, ka supak ulôn hai lé teuntèe timu lé. Lam até nyoe peubiasa lé. Hai, hai. Meunyoe masalah teuntèe hai timu lé ni ahroe lé keudeh yôh. Masalah teuntèe hai timu lé bibak keuchik hai, tapi keuchik hai, jak keudeh yôh. Awaknyan ka tageulét nyan, kalau keuchik nyan numpung membahasa keudeh. Peue na masalah jih peugah lé. Hai Pak Geuchik keulau, lakoe lôn teuntèe timu lé leumo syahwat. Oh, leumo syahwat. Oh. Nyan kalau meunyoe Pak Geuchik pemimpin hana muphom lom agama. Artinya na haba kinayah lam gampông. Kamoe, mak? Makanya, mak, ureueng-ureueng nyang rakus deungon jabatan, bak uroe kiamat gulam kayèe ateueh ulèe, ék mè-mè lé lom. Ka, mak, ék lom Nabi. Geukalon lom lé Nabi, peue neukalon? Saboh keulompok manusia. Ukèe cukup panyang-panyang. Icok jaroe droe ukèe droe, gram dicakar harimau. Wah, icok droe. Iklak droe duroh asoe, icok udah asoe nyan klap lé pajoh. Nabi neutanyong bak Jibril, "Jibril, pane awak Jibril klok-klok muka ngon ukèe? Alèh dikok muka ngon ukèe, pajoh lé asoe Jibril." Neujaweueb lé Jibril, "Muhammad, nyan umat gata Muhammad watèe masa udép lam donya seringkali memfitnah orang. Seringkali adu domba orang, mupakè ureueng lam gampông gara-gara awaknyan. Makanya mak bèk fitnah-fitnah gob lam gampông. Innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaikum," kata Allah. Kita sesama muslim beujeuet keu saudara. Bèk tampaki sabe keudroe-droe tu, lagèe gurèe-gurèe peugah meunoe. Igob di beuladeh laôt, kai kompak droe keuneuk prang ureueng Islam. Itu sabe keudroe-droe hana paih. Si A peugah gob hana paih. Nyoe gurèe nyang paleng hék di uroe nyoe di Aceh. Nyang paleng hék lom di Aceh. Teungku sama teungku hana paih. Nyan cukup hék tu. Nyoe kamoe penceramah nyoe na IMNAD, na grup IMNAD Persatuan Mubalek. Nyan pih han tatu jih. Sabe keudroe-droe tameudawa mak meutuah. Nyang sering adu domba gob, nyang sering fitnah-fitnah gob, bak uroe kiamat singoh klok muka droe beuh, klok muka droe. Dan meunyoe lewat dikeue lôn, han peureumeun. Neuklok aju lom, lôn peugah lé gob lom. Ék lom Nabi, neukalon lom lé Nabi, peue neukalon. Bèk le that tapeugah, na 11 boh mandum, tapeugah sebagian mandum. Neukalon lé Nabi Muhammad saboh keulompok manusia, palèe 8 kilo sapo bak jaroe. Peubuet. Cok palèe nyan geuthum lé peuduek bak muka. Geuthum lé peuduek bak ulèe. Utak meuhambo, putôh that. Geujak Allah Taala, neupeugah lé Allah Taala, "Kun fayakun." Jadilah engkau, jadi lé gulèe lom. Cok lé palée, khok lé lom, cok palée, khok lé lom. Nabi Muhammad bak teurakhé nyan neuklik. Nabi Muhammad seudeh. Neukheun bak Jibril, "Jibril, nyan pane umat lôn, peue umat lôn lom?" "Peue pane laén jih Muhammad, nyan umat gata Muhammad." "Pane awak?" "Oh, daerah Tigli keudeh. Daerah Dom blah Tigli peue keudeh. Tu Tigli peue wéh ineuk, ho ma ho ho ho." "Pakon nyan Jibril? Pakon nyan Jibril?" "Muhammad, nyan keuh nyan umat gata watée masa udeb lam dunia Muhammad. Beu-o disujud rukuk alias beu-o diseumbahyang." Ureuëng-ureuëng nyang beu-o seumayang masa udeb lam donya mak, bak uroe kiamat singoh geutanyoe phok ulée droe ngon palée. Cukôp beu-o taseumayang geutanyoe. Nabi Muhammad deumi keu umat u langét geujak cok, bahkan geuboh malée ngon Allah Taala. Sikureueng goe neuék neutrok. Bak geupike keu umat beubui. Bék taseumayang siuroe simalam 50 boh watée, ai pike. Tapi mak meutuwah geutanyoe tatinggai seumayang uroe nyoe. Sikureueng goe sigoe geuék limong kureueng. Sikureueng goe ék 45 kureueng. Na nyang deungoe dakwah malam nyoe, that bangai Nabi nyang geuék sigoe teuk na pri. Ka meunan? Makanya mak meutuwah, geutanyoe banmandum ureuëng nyang hana seumayang, seumayang masa udeb lam donya. "Ma farraqa bainal muslim wal munafiq," kata Nabi, "illa bitarkis shalah. Fa in tarakaha jahidan liwujubiha kana kafiran," kata Nabi. Pat beda muslim ngon munafék? Hana beda muslim ngon munafék, keucuali bak tinggai seumayang. Na seumayang, tanda muslim. Hana seumayang, tanda munafék. Fa in jahada. Apabila diingkar keu wajéb seumayang. Itu nyang gob, bang hana seumayang gob. Peue seumayang, seumayang, ya seumayang, dia hana wajéb seumayang, langsung jeuet kafé. Beda itu nyang gob, bang pakon seumayang, ayo seumayang. Pakon leumoh, nyan han jeuet kafé. Tapi maksiat. Lôn tanyong bak droeneuh mak, lakoe droeneuh na seumayang? Lakoe droeneuh na seumayang, nyang duek-duek sinan na seumayang mandum. Han jeuet yo tampa deh ko. Alah, hai Teungku meutuwah, lé turun beu-o na seumayang. Istri nyang salehah, dia peugah, istri nyang tem peugoe lakoe watée beungoh suboh. Watée beungoh suboh peugoe lakoe. Pakon? Ka lheueh Isra Mi'raj beukelam. Kiban cara? Cara peugoe lakoe watée suboh kupeugah bak droe hai mak meutuwah, hai bék gasa beuleumbot kamagam, beuleumbot bak droeneuh. Ah, teungoh beungoh beudôh ju bawai, cok jaroe, cok lam pakai. Kon ka leupie, jak aju bak keuleumbu lakoe. Mat bak keuduek, kheun bak lakoe kata-kata harmonis, kata-kata romantis. Peue neukheun mat bak keuduek? Toh kata-kata harmonis lhée boh huruf. SYG. Sayang. Beudôh sayang jak seumbahyang suboh, bék geusipak lé malaikat, geusurat mata u luwa teungoh lam kubu. Nyan meunan. Meunan cara peugoe lakoe. Hana. Keuleumahan ureuëng agam mandum pat. Tapi bék peugah-peugah bak ureuëng agam jeuet. Jeuet. Keuleumahan ureuëng agam mak sipat tagah geumat. Sipat geumat. Nyoe hana patéh neukalon keunoe. Nyoe mungken dua uroe teuk kon ka uroe meugang. Watée geusie leumo keubeue lam gampông ibeukan, teutap leumo kleuet geugrob igli. Cukôp brat kleuet leumo. Watée jak pawang leumo, pawang keubeue, pat geumat, sehingga leumo seuiet, pat geumat. Bak keuduek. Makanya keuleumahan kamoe agam bak keuduek. Nyang keujeuet teungoh beungoh beudôh bawai. Man bak keuduek. Niet lam até nyoe keu nyoe leumo agam kleuet. Kamoe beudôh leumo agam kleuet bak geutak lé malaikat tu. Kamoe bak keuduek neumat. Neukheun sayang beudôh jak seumbahyang. Alah Teungku hai ureuëng agam gampông Tintam nyoe Teungku meudoa. Kalau kukheun sayang, kalau kukheun cayang, kalau kukheun ayang, kalau kukheun musang-musang, kalau kukheun. Tapi nyang geubeudôh Teungku seumbahyang, kok beu-o Teungku seumbahyang Teungku. Hai, meunyoe han geutem beudôh seumbahyang, bék keu sapeue. Beudôh aroe mak cok musala leueng sampéng keuleumbu nyan. Sampéng keuleumbu nyan leueng. Aneuk seumbahyang laju. Numo lam seumbahyang na awah até geubeudôh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nyang lakoe sila keuleumbu, jeungeut. Adak ka klik ikei hang beudôh. Tapalih akai. Bèk na peureumeun, neulanjut laju. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu boleh lakoe lakoe. Amin hai. Na palih akai keu gobnyan jikeu mamong, geutanyoe jikeu imum. Nyan ban ureueng inong seutia neumiliki lé awak droeneuh tem han beudôh lam seumbahyang geumo. Hana kalon. Lheueh neuseumayang, neumeudoa lakoe neuh bacut na beureukat. Ya Allah, 20 thon ka kumeukawen ngon gobnyan, ya Allah. Hantom pernah geuseumbahyang, ya Allah. Ya Allah, meunyoe droe sayang keu lôn neubi keu, ya Allah, lakoe lôn neubi keu lakoe lôn bèk lagèe keubeue neupeuduek. Beulée lagèe keubeue. Nyang lakoe neujak lagèe lôn mupeue lagèe keubeue-keubeue that deh sabe. Na gak beuseurôm tadi nurôm majlis taklim ka keubeue keu gob. Meudoa lom ngon keudua na beureukat, "Ya Allah, neubi keu lakoe lôn bèk lagèe leumo neupeuduek." Nyang keulhèe keu beureukat, "Ya Allah, neubi keu lakoe lôn, ya Allah, bèk lagèe bui neupeuduek." Kamoe agam pantang that neukheun lagèe bui. Watèe neukheun lagèe bui, prak teukeujot, neukheun lé lakoe. Peue kheun keu lôn bui? Meunyoe lôn lakoe bui, meunyoe lôn inong bui, meunyoe lôn suami bui, gata inong peue? Lôn linto bui, gata inong peue? Hai, meunyoe droe linto bui, lôn lagèe haba nyang laju inong bui. Teuma nyang teungeut na mayen dua boh peue aneuk? Aneuk bui. Maka bèk geukheun keu linto mak, linto bui desya teuh. Kamoe mak muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, beuna mak meutuwah geutanyoe taseumbahyang. Beutaingat Nabi kiban hék na cok seumbahyang, beuna taseumbahyang geutanyoe sama-sama. Karena salah saboh seutia Nabi keupada umat, neumeudoa Nabi watèe Nabi mantong udép lam donya. Peue neumeudoa Nabi? Ya Allah, neubi, ya Allah, umat lôn nyang han tem seumbahyang i donya bèk neupeujeuet keu bui. Karena pernah umat Muhammad jeuet keu bui. Tapi Nabi neumeudoa, meudeh na peue takalon bui. Na peue takalon mak meutuwah. Pajan cit jeuet keu bui umat Muhammad nyang han tem seumbahyang i donya? Watèe neubangkét singoh bak uroe kiamat. Kamoe daerah Laweueng nyang jak-jak u laôt nyang hana seumbahyang. Bak uroe kiamat neubangkét lé Allah bui laôt. Nyang tinggai lam gampông nyang hana seumbahyang, neubangkét bak uroe kiamat, kon i donya neubangkét, uroe kiamat jeuet keu bui gampông. Nyang tinggai bak meuneh glé nyang hana seumayang, neubangkét bak uroe kiamat jeuet keu bui glé. Aneuk dara, aneuk muda, diazan maghrib, diazan isya, hana seumayang. Cok teugok, teugok, oh, cok teugok, teugok, oh, nyang keunyan bui teugok. Bèk han turi bui teugok. Kan turi, ma ikeue, aneuk ilikot, kapai that. Nyang meunyoe geutanyoe mak meutuwah nyang berbahagia hana taseumayang. Toh bala hana seumayang. Ureueng nyang hana seumayang meukruh Nabi saleuem. Nyan huköm ileumèe fiqah. Ureueng nyang hana seumayang geuduek bak keudè meusidroe tan seumayang. Ha, bi saleuem meukruh. Nyang keujeuet meunyoe neukalon teungku nyang sambong, kon sambong, han geujeuet bi saleuem meukruh. Alèh na ureueng nyang hana seumayang, pasèk-pasèk, han jeuet dong wali nikah aneuk. Nyang kalon ureueng nyang hana seumayang. Hana taseumayang, han jeuet dong wali nikah aneuk. Di rumoh na aneuk dara sapo-sapo nyang ka neupeulara tamat SMA, tamat kuliah, mak meutuwah. Keuneuk meukawen. Droe han jeuet dong keu wali nikah meunyoe droe hana seumayang. Ureueng syiek lôn nyang mulia, keupeue tamudép 50 thon ka umu teuh, 50 thon ka umu teuh, meusaboh rakaat seumayang hana bak badan, peue tamudép? Tacok hawi-hawi hija hana duek u laôt keudeh, ayo keudeh. Beuna taseumayang syara meutuwah geutanyoe. Aneuk muda, beuna seumayang aneuk muda meutuwah gata adalah penerus bangsa di masa yang akan datang. Beuna taseumayang geutanyoe, beuna taibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dosa yang paling rayeuk adalah sembahyang. Sembahyang beda ngon ibadat laén, haji pat neucok di bumoe. Zakeuet pat neuwajéb di bumoe. Puasa pat neuwajéb di bumoe. Adapun sembahyang pat neuwajéb kon di bumoe, teungku, sideh di langét neucok lé Allah. Nyan peue tanda? Tanda sembahyang adalah puncak segala ibadat. Puncak segala ibadat. Nyan sembahyang nyoe mak meutuwah, adoe meutuwah, hanjeuet pre-pre, apapun cerita, hana ié, han ék neudong, duek. Han ék duek. Han ék klép-klép aneuk mata. Han ék klép-klép aneuk mata, isyarah ngon até. Han ék isyarah ngon até, kuh uruek seumuyue. Ho jeuet damé lagèe nyan teuma. Jakeuet, han ék taboh, jeuet tunda dua ukeue boh. Nyan jakeuet. Haji hana péng meutajak thon nyoe, jeuet jak dua ukeue watèe na péng. Puasa, han ék tapuasa, jeuet tinggai teungku, watèe na dua uroe ureueng jeuet tinggai puasa. Nyang peurtama, ureueng tuha ka tuha utok yo, ka meuyok-yok watèe ka deuk geuh. Nyang keudua adalah ureueng tuha, ureueng nyang ka sakét hana ceurita untuk puléh, nyan jeuet tinggai puasa. Dan hana payah kada puasa, jeuet gantoe ngon breuh lam siuroe satu mo. Ureueng cukôp brat sakét, seumayang teutap wajéb. Sidroe ureueng diikat ateueh bak u, teulanjang, aki u langét, ulèe u yup, hana pakaian lom, teulanjang. Alan dilabô ngon keubeue lom. Luho ka tamong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ulèe u yup, aki u langét, teulanjang, ék leumo di kaki lom. Wajéb seumayang. Wajéb. Teuma teungku kiban teungku, lagèe na, di seumayang hana lagèe na. Apabila teuseulamat, qadha. Adapun puasa antum tuah, Jeuet gantoe ngon breueh, nyoe seumbahyang kan jeuet. Meunan hebat, meunan hayeue faedah geutanyoe meunyoe na taseumbahyang. Muslimin hadirin yang ulôn tuan muliakan, nyoe mandum peristiwa terjadi dalam buleuen Rajab. Karena neupeugah lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah." Sesungguhnya buleuen Rajab buleuen Allah. "Wa Sya'ban syahri," buleuen Sya'ban merupakan buleuen lôn, kata Nabi. "Wa syahru Ramadan ummati," sementara buleuen Ramadan buleuen umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe intinya buleuen Rajab beuna taseumbahyang. Dua uroe teuk, 39 uroe teuk ka terjadi, yaitu buleuen puasa, buleuen tarawih. Jak seumbahyang ramé-ramé. Bèk malam phôn ramé, malam keudua ramé, malam keulhèe ramé, malam keupeuet ramé, malam keulimong ramé, malam keunam ramé, malam keutujôh ramé, malam keulapan ramé, malam 9 ramé, malam 10 ramé. Alai ikut-ikut laju, malam 11 kureueng, 12 kureueng. Alan gampông sewa teungku nyang gak-gak imum, nyang gak-gak imum, na bèk bosan gob. Nyan awak dong imum hana meuubat lagèe han seulamat, han maju Islam. Awak dong imum, umu 47, umu 63. Bak geutakbir kon nyoe-nyoe kon sang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Aneuk muda juga sikit, sikit, kok ulôn, ulôn baca. Hai, tamubuet nyan, peue moto, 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 labi-labi maté bèk lé. Ha, cara. Nyang gèt-gèt, nyang gèt-gèt, sewa, sewa. Nyoe aneuk muda letak lôn. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Sampai habéh waladdallin. Aneuk dara juga, mana awak dah ada muka mantap tu. Kekuatan hati, kalau kamu kawin pakalam. Ah, ka keudeh lah maju nu. Makanya nyang gèt-gèt doi mu. Nyoe nyang azan, ya Allah, hidong ku awak peuté uto-uto yok dum. Dua pada geuculok cok, kalau geuculok cok, dah kontak tiga orang. Neumundur cunggu, neumundur keudeh bèk nu sandra ni lé, jok balum dah. Abéh nafah. Sayang tunggu nyang ka dua-dua, abéh geuazan sinan jeuet teumuyueb. Makanya, ék maju Islam, han, han, meunyoe lagèe-lagèe nyan, bum dua han. Makanya penting di adoe beuet aneuk teuh nyan na model-model lagèe nyan. Bukai lé mak. Jadi, buleuen Rajab boleh tapeugah, nyan tapeugah buleuen Syakban. Lhèe boh buleuen mantong. Bacut teuk. Buleuen Syakban peue teujadi, Teungku? Nyang paleng rayeuk peristiwa terjadi dalam buleuen Syakban adalah terjadinya malam nisfu Syakban. Kiban malam nisfu Syakban nyan? Teungku meutuah, ubé-bé na catatan geutanyoe, amal geutanyoe neupeuék lé Allah u langèt. Mandum neupeuék. Mandum neupeuék u langèt catatan geutanyoe, mak meutuah, peue gèt, peue brôk, peue brôk, peue gèt neupeuék lé Allah. Keucuali nyang hana neupeuék na padum keulompok-keulompok manusia. Deungoe contoh nyang hana geupeuék amalan. Nyang peurtama ureueng meuzina. Nyang peurtama ureueng syirik. Nyang paleng besar lé. Ureueng peudu'a Allah. Lagèe syedara geutanyoe awak Panton Labu Aceh Utara, yaitu Samsul Bahri. Tinggai Jakarta, gara-gara pèng, langsung jitamong Kristen. Masya Allah, innalillah. Tapi uroe nyoe na Haji Uma gacok teuma ka tamong Islam lé. Sidroe mak neutem peubloe agama ngon pèng. Neutem peubloe agama ngon pèng. Han kupatéh, dah hana rati kalau hi ulôn. Ibeudôh Kristen ureueng jak baroe. Cuba neutem tamong agama Kristen. Kujok pèng 100 juta, neutem. Han, Teungku. Ikeu lewat kafe ka jijok dua, 300 juta keunan dit. 300 juta kiban? Han! 500 juta, han! Ikeu lewat nyang jijok 1 miliar. 1 miliar kiban? Ho! 100 juta han, watèe 1 miliar ka hom, berarti han, han dit sabab. Bèk mayang ureueng nyoe, Teungku. Dunia, ad-dunya fulus, wala fulus, wala lulus, wal akhiru mampus. Nyang kon hadis ayat ada kadang keudroe keulayi dulu. Rawahu Teungku Sunadi Leubeng. Ad-dunya fulus, donya nyoe fulus pèng, Teungku, pèng, hai. Ah, nyoe donya. Nyoe keunan dara, na pèng, na inong, hana pèng, éh ngon beulangong. Bèk mayang donya nyoe, dunia fulus, dunia pèng, donya nyoe, Teungku. Meunyoe bukon? Neupeugah lé Saidina Umar lam saboh kata lôn baca lam kitab Nasaihul Ibad karangan Syekh Ibnu Hajar Asqalani. Lam kitab nyan neupeugah, "Izzud dunya bil mali, wa izzul akhirah bi salihil a'mali," kata Saidina Umar. Donya nyoe mulia ngon péng, kheun Saidina Umar. Akhirat mulia deungon amal. I donya meunyoe le péng rata sagoe, meunyoe le péng dalam jaroe rata sagoe hi syedara. Nyoe bukon? Meunyoe hana péng dalam jaroe, adék aduen hana hi syedara. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Makanya dunia fulus. Donya nyoe fulus, wala fulus, wala lulus. Hana péng tapok PNS, han lulus. Watée han lulus, wal akhiru mampus. Ujong-ujong mampus maté dia. Muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Makanya mak meutuah, malam nisfu Syaban hana geuteurimong amalan ureuëng nyang syirik kepada Allah mak. Walaupun gasien, hana tak apa-apa. Yang penting iman kekal dalam dada sampai akhir hayatnya. Yang kedua, soe lom hana geupeuék amalan malam nisfu Syaban? Ureuëng nyang durhaka kepada suami, nyang duek ateueh balée, nyang duek dalam musala, nyoe adalah raja awak droe. Tamong syeuruga awak droe, han tamong syeuruga awak droe, sangat teugantung bak ureuëng nyoe. Dalam kitab Yawaqit wal Jawahir, i luwa neupeugah, andai kata neupeugah lé Nabi jeuet sujud manusia kepada manusia, sungguh neupeuwajéb lé Allah Subhanahu wa Taala, istri-istri wajéb sujud keu suami. Pakon? Syeuruga awak droe di bawah telapak kaki suami. Cok sente, woe rumoh lheueh tapak lakoe. Raya tapak, raya syeuruga. Ubeuet tapak, ubeuet syeuruga. Meunyoe lakoe hana lé gaki, ka itak lé pancuri, ka keuh tan syeuruga donya wal akhirah. Kadang-kadang lam rumoh tangga mak kon lagée beulangong aweuek, lagée aweuek ngon beulangong tram deh, peuduek ngon tapak tiga meutipék lagée dicak bak mite. Bak keuneuk cok sente lheueh. Ka lheueh lam kiban han kruh tak timban syeuruga bak rumoh keunoe. Nyan mak sangat teugantung. Aneuk aib lakoe bék peugah-peugah bak gob. Bék durhaka geupeu amalan lé malam nisfu Syaban. Lakoe teukadang aib lakoe, toh aib lakoe. Mah nyang ka peugah kamoe agam na modern watée meu-éh. Hai pokok hana paih lagée nyan teuma. Buet watée uroe cukôp hék. Kamoe watée meu-éh malam meugrong-grong deungon. Neutumpang keuieng, "Ya Allah, lakoe lôn dimila. Barô saboh aneuk ka na meuka-meuka-khéh nafah, ya Allah." Geuéh lé lom. Digogo peurutoh rati. Nyang meunyoe na lakoe lagée nyan bék keuneuk peue. Kiban cit cara teungku cok HP Android mak, beuneupatéh teungku peugah. Rekam bak idong. Aleuh neurekam ho teumé, peuduek keu nada telepon nada dering. Kadang awak droe na mengajar aneuk miet, itelepon lé lakoe musoh HP. Beubian na aneuk gob lam lokal mandum iteubiet, ipike corona ka troh. Lagée subui tu nada dering. Makanya bék peugah-peugah aib lakoe model lagée nyan. Pakon? Nyoe jilbab nyang neubloe malam nyoe, nyang sôk malam nyoe soe bloe? Beujujur, beujujur, bèk desya, soe bloe? Na pernah lôn ceuramah, nyang pernah lôn ceuramah di Meutasi, oh, Meutasi. Di Mire, kuburan Teungku Sidi lôn ceuramah baroesa. Maulud. Jadi na ureueng inong nyan memang beutôi geujaweueb lagèe na, kutanyong meunoe cit. Soe bloe mak jilbab nyang na bak droeneuh? Droe Teungku, meunan geujaweueb. Kutanyong lom, soe bloe mak nyoe jilbab? Droe Teungku, teungingi lheueh lôn malam nyoe. Maka manyang bèk teungingi, soe bloe jilbab bak badan, bak ulèe droen? Ka droe lom kalon. Buka lé, jilbab droeneuh bloe, i luweue? Droeneuh cit, jeuet cit ka. Nyan aneuk manyak nyang na i rumoh soe bloe? Ka jeuet jak puléh? Nyan meunyoe neujaweueb droeneuh cit, cok plah lagèe sapo malam nyoe. Neuakui ataupun tidak, mak meutuah yang berbahagia, jilbab nyang droeneuh pakai ata kamoe bloe. Nyoe daerah kamoe Laweue mak seudeh that uroe agam. Meujak u laôt dipo paak 3 juta sineuk meubloe. Meubloe méuh keu ureueng inong. Meuleb-leb ureueng inong geusôk méuh. Nyang mita péng geutanyoe agam nyang sôk méuh awaknyan. Nyang seudeh kamoe agam, tapi hana neuboh yuem kamoe agam. Hana neuboh yuem kamoe linto. Kadang-kadang kamoe agam watèe uroe mak trok tanoh gob, moto geuleubek, na lagèe cangkua nyan. Nyang nam blang, nam blang milan. I kamoe hana pakai bajèe, bajèe i luweue, i luweue puntông tok. Meunoe meutula mantong, lé seudang meutula i luweue ro, lé buet lé luweue. Mé tapeugah awak nyoe kamoe agam mantong seudeh meukalon lagèe nyang keureuja. Oh, ka tuha, mata ka supak, bak mita breuh siarè keu aneuk keu peurumoh. Tapi awak droeneuh hana neuboh yuem kamoe agam. Laén lom saboh model nyang na lam gampông, nyang toe-toe padé, padé keuliling nan kalon. Lheueh-lheueh ho ka su lé moto nyan. Meunyoe jalan lagèe nyoe mak meutuah, tuleueng-tuleueng punggong teupatah paté mak meutuah. Nyang watèe geuwoe rumoh hana turi toh umpang lhok, toh lakoe ka hi lhok lakoe. Hi lam kuta bai gon tu. Tapi hana yum kamoe lakoe, hana yum kamoe ureueng suami. Bahkan ureueng meutuwah geujak u Beureunuen geutem peuduek taih bak teungoh. Pakon? Malèe. Nyan toh keudeh geuyue dong keudeh wak meulasah, wak meulasah. Lok beulanja. Meunyoe tajak ideh lé ongkat nyan soe cupo? Ha, panen ha peumantu. Geujak kheun peumantu tanyoe. Nyang meunyoe na inong lagèe nyan, lam bibeur pakai péh droe. Na teungoh meunan. Tapi kampung nyoe hana mak daerah Beureunuen, daerah Banda Aceh di sana. Maka boh yum linto bèk keuneuk peulinto. Kiban cara teungku kamoe jai that durhaka keu linto. Walaupun ai haji neujak umrah, neuseumayang tahajud, dumpeue-dumpeue ibadat, meunyoe até lakoe sakét, teutap dosa. Bahkan neubuka perbandingan meunoe, jih, peurintah nyoe na dua, na wajéb, na sunat. Andai kata ureueng agam teungoh geuhôi awak droeneuh, teungoh neuseumayang sunat duha ataupun sunat tahajud, "Masinong, tajak keunoe lé siat. Mbok putéh sakét that." Nyan awak droeneuh nyang seumayang tahajud ju dosa. Seumayang tahajud sunat. Picit boh putéh lakoe wajéb. Alan picit muet lakoe wajéb. Picit tumut lakoe wajéb. Bèk khem. Nyoe hukôm kupeugah. Andai kata neupuasa sunat singoh, dikheun lé lakoe. Puasa uroe nyoe, nyoe buka. Hai buka lôn puasa lôn Rajab tu. Buka. Wajéb buka. Puasa sunat, sunat. Ma yusabu ala fi'li wa la yu'aqabu ala tarki. Tapuasa nafalah, hana tapuasa na desya. Tapi keu lakoe wajéb, ma yusabu ala fi'li wa yu'aqabu ala tarki. Tapeubuet nafalah, meunyoe hana buet, beuti anoka. Hana kalon. Bèk mayang-mayang nyang misai-misai, walaupun misai ka lagèe misai kompeni Belanda jameun dum. Nyoe. Kamoe mak, boh yum lakoe. Malam nyoe neuwoe rumoh. Neucok teuntèe, neulhôh. Neukalon lakoe ka meugrong-grong teungeut lam DKI sinan. Bajèe hana, jakong tok. Neucok teuntèe neulhôh. Nyoe teuntèe neucok neulhôh. Watèe neulhôh bak ulèe neulhôh phôn. Watèe neulhôh neuklik, na meunyeusal. Ya Allah. Lakoe lôn jameun watèe geumeukawen ngon lôn bila kon lagak kon ganteng geuh. Tapi uroe nyoe lakoe lôn mak geumita péng keu lôn, geujak u blang, geujak u glé, geujak u laôt. Talak jameun juga lagak, tapi uroe nyoe talak, beda beusi kaluwa talak. Neuklik. Neuklik. Aneuk lôn bak talak, bak lôn lôn. Bak mata, ya Allah. Mata linto lôn jameun cukôp lagak lukib ayu, lagèe Ayu Ting Ting. Tapi uroe nyoe mata lakoe lôn, ya Allah, ka lhôh lagèe mata jumpo. Neuklik nyoe. Aneuk lôn bak mata, bak lôn bak idong, beutôi. Ngon teuntèe kan deungoe aneuk beurong. Ya Allah, linto lakoe lôn jameun mancong jeulaih lapéh, ya Allah. Tapi uroe nyoe idong lakoe lôn, ya Allah, ka phèk lagèe hi tilai daging nyawa maun, ya Allah. Neuklik nyoe. Aneuk lôn bak idong pat lôn lôn, bak babah, ya Allah, babah lakoe lôn jameun cukôp lagak. Tapi uroe nyoe babah lakoe lôn watèe geukhém meusaho, dia bak ureueng liung, ya Allah. Neuklik nyoe. Aneuk lôn bak babah lôn lôn bak rukung, ya Allah, daku linto lôn jameun cukôp lagak, tapi uroe nyoe daku linto lôn lagèe daku manok kalkong ka meunyanyoh, ya Allah. Neuklik nyoe, ingat nyoe. Bak meucapéng keudroe nyoe. Aneuk lôn nyang pat lôn lôn bak dada. Ya Allah, dada linto lôn jameun watèe geumeukawen ngon lôn jameun tinggai dada lôn geumeuwah lôn sigli-sigli. Watèe geumeuwah lôn sigli-sigli, ya Allah, siu sigli, ya Allah. Pernah geubuka bajèe lôn buleuen bulèe dada 128 neuk, ya Allah. Tapi uroe nyoe, ya Allah, bulèe dada tinggai lhèe neuk siteungoh tu, ya Allah. Laén kam sahwat, ada bak bineung, ada bak triang, ada bak u, ya Allah. Bak geumeucapéng keu lôn, geumeucapéng keu lôn, ya Allah. Neuklik nyoe. Aneuk lôn bak dada, pat lôn lôn bak pusat. Ting keunoe bak pusat, ya Allah. Pusat lakoe lôn jameun cukôp lagak, tapi uroe nyoe pusat ka lhôh lagèe mon beuruhut, ya Allah. Neuklik nyoe. Aneuk lôn bak pusat, pat lôn lôn. Hang ujeuen lôn lé lôn lôn na juga deh. Ku takot meusapat teuntèe ngon teuntèe lé neubat deh. Deungoe lé. Aleuh nyan neuklik nyoe. Watèe neuklik nyoe, neuuem linto neusigoe di serat deungon. Rupanya linto mantan taekwondo. Ban neuuem pah peudeuh tadi. Dua aneuk gantoi goe palsu. Maka kalau nilai kalau linto ahli taekwondo dah. Muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Nyoe peureulèe droe mak meutuah beuampôn dosa, lakèe meu'ah bak lakoe. Lakoe nyang meutuah, meunoe kon kupeue awak droe ada bak pineung. Malam nyoe awak droe jih ureueng inong nyang kana yub tenda, nyan kon makhluk halus bèk poh-poh ngon gob. Bèk lheueh tameukawen ngon aneuk gob bu hana tabi, bèk tapeugah lé ureueng inong. Leumo lheueh tabloe taikat ié hana tabi, naleueng hana tabi, dosa nyan leumo. Apalagi, ya. Nyan leumo cicém tulo tot, taikat lam cintra hana tabi ié hana tabi patéh, dosa rayeuk tu. Nyan tulo. Apalagi ureueng po tulo. Makanya hormat ureueng inong, bèk tron, bèk poh-poh nanggroe. Bak ama geuh kon watèe jameun hantom peunah geucukée. Pakon ma uroe tapak sabe 20 pujoe Nabi. Han jeuet desya teuh pakaian bloe ureueng inong wajéb bloe sithon dua goe paleng ubit. Uroe haji uroe puasa. Nyoe baca-baca piyama sabe. Beukah keu bak geutiek dua pat, bak geuyeueng sipat, habéh hana lé. Bi peucik bajèe nyan. Jakoh naleueng leumo bajèe nyan, seumeurah bajèe nyan, peukumbu bajèe nyan, bèe bajèe 18 macam. Kami tatik lam krueng mila mati keu bajèe. Makanya peumulia ureueng inong, ureueng inong peumulia ureueng agam, ureueng agam peumulia ureueng inong, baru lahé sakinah mawaddah warahmah. Maka lagèe nyan lahélah sakinah mawaddah wa maramah. Le that wa maramah lé nyang meukawen dum. Kon maramah. Muslimin hadirin yang ulôn tuan muliakan, kembali pokok masalah. Malam nisfu Syaban, saleuem hana geupeuphon dosa. Induek mantong? Induek mantong? Hai peuhai mayang jrat kalau dah memang. Malam nisfu Syaban peulom keujadian teutingkat-tingkat laju. Terjadinya, yaitu han geupeu amalan ureueng-ureueng nyang durhaka kepada dua ibu bapak. Nyoe nyang paleng le uroe nyoe. Di Jakarta, sidroe ureueng syik aneuk cukup kaya raya, jipeugöt rumoh bi keureupôh tiek. Sampai meuninggai ka 3 minggu tinggai tuleueng ngon asoe nyang ka khieng. Masya Allah. Uroe nyoe hai mak meutuwah, hai abu meutuwah, bèk awai neupeuturi bintang pangkat jabatan bak aneuk. Ileumèe agama neujok ilèe na itu di droe. Cok aneuk, jak jok bak pesantren. Nyoe aneuk teuh na saboh umpama tajak jok keudéh usul ilmu Muruhul Fata. Saboh teuk kadang keudéh Umu di Musra ataupun ho keudéh-keudéh lah ho laén. Meuninggai geutanyoe abu, meuninggai geutanyoe ureueng syik meutuwah. Aneuk nyang di dayah hana ipuwoe harta, tapi dipuwoe Yasin. Geutanyoe ka beurujujur kaku seunang ka meuninggai ka doa bak Allah. Ikheun lé awaknyan, "Dek, kah dek nyang seumanoe? Bah lôn dek nyang peukafan? Dek, kah dek nyang doa imum? Lôn dek nyang talkin." Coba. Nyoe lillahi ta'ala lôn peugah keujadian baru, ban keujadian lam minggu nyoe. Sidroe ureueng watèe geupeulewat aneuk geuh anggota, tanoh 2 hektar, umong lhèe naleh geupeugala, geupeubloe. Tapi meuninggai gobnyan meurasa hana geuiwoe aneuk. Mandua droe aneuk hana, mandua droe ureueng syik mak ngon ayah meuninggai hana geuwoe. Nyan lagèe-lagèe nyan ék mangat até mak dan aneuk. Nyang keu nyan aneuk panjoe, hék tamadeueng, ureueng syik hana dipakoe. Bèk awai tapeuturi pangkat jabatan keu aneuk, tapeuturilah, yaitu nyan adalah ileumèe agama bak aneuk, supaya bahagia geutanyoe mak meutuwah. Le that aneuk-aneuk uroe nyoe kadang-kadang durhaka keu ureueng syik. Aji neureunungkan uroe nyoe. Memang meunoe, teungku, sobat ada peumulia mak ngon ureueng syik, ngon ureueng syik agam, ngon ureueng syik inong. Memang nyang wajéb tapeumulia di donya nyoe lhèe. Mak ngon ayah, lhèe ngon gurèe, ureueng nyang lhèe tapeumulia. Nyoe gurèe sinoe beuhuyueng. Apa nama gurèe lhèe? Kok mangat seumeubeuet gurèe, pipi nyang cék-cék that. Nyan teuseurah seumeubeuet na aneuk deungon likot juga punggong nunggu. Go. Go. Peunagam. Si Maé, engkui dong lam geulieng lôn. Ah, kaya galon, nan galon. Peue ka dong lam geulieng, hana kutoh ikai po keudroe. Ipo lagi macam ipo keudroe geulieng lôn. Tidak pedih mang si Maé, kai juga lé Yakub, Teungku, Teungku, Yakub, Teungku. Peunagam. Yakub, Teungku, itu luwa lôn dicok, dicukai boh lôn, lôn, lôn. Teupeue ka cukai, hana ku cukai, lôn meuramah keudroe, nyang kalau aneuk dia. Kon mangat mak bak seumeubeuet. Nyan lé seumeubeuet Teungku. Eh, kheun, pak kheun, bak ayu kheun. Alèh daripada A kheun, lé A. Alèh ureueng I kheun, lé I. Alèh keumeuré U, alèh keumeuré U. Keu ulang. Ya, lam keulumbu, keulumbu minta lé keulumbu. Ba daripada ba kheun, ba, ba. Ba ureueng B, ba ureueng B. Ba keu 5.000 kheun, ba keu 5.000 ulang. Iba, ibu, ah, pun aku nak lé lom tu. Kon mangat pada seumeubeuet, hormat gurèe. Hormat gurèe, beuhuyueng gurèe. Kamoe hana, bahkan peugah lam kitab Sabilal Muhtadi, andai kata geutanyoe tapeu-upah, jeuet cok upah bak seumeubeuet, jeuet cok upah. Lom lam kitab Sabilal Muhtadi halaman 67, nyoe hana salah lôn. Pokok jih ya keuh peugah. Payah bi upah, payah bi upah keu gurèe teuh, keu gurèe aneuk teuh. Nyoe bak tapeugah upah geubi, seurapa deungon. Pat keujadian daerah luwa, nyang punya soh na. Kamoe mak, ka. Nyang keudua soe tapeumulia, mak dan ayah. Mak leubeh meuharga daripada ayah, kon berarti ayah hana meuharga. Nabi Muhammad pernah ditanyong lé sidroe ureueng agam, "Ya Rasulullah, ho lôn jak? Ho lôn beubakti?" "Ummuka." "Ho?" "Ummuka." Lhèe goe ummuka, mak gata lhèe goe, ayah lhèe goe. Makanya leubeh le yum ayah, mak ngon ayah. Na teuingat jameun? Watèe sèk-sèk geutanyoe jameun Teungku meutuah nyang berbahagia, teungoh malam takeu'èk tanyoe. Bak teungoh geupeuéh liah geutanyoe jameun. Rot noe ayah, rot noe mama. Takeu'èk jameun. Na teuingat? Ban ka takeu'èk, soe tapeugah phôn? Ayah. Takira ayah geujeuet treun di rumoh. Ya. Peunagam. Adék keu'èk. Mata kaya peugah ayah. Mak tu cukup peugah, "Ayah, apa tu na dek ayu moh ayu?" Jameun mak hana rumoh, batée rumoh Aceh mandum. "Apa tu na dek ayu lihat?" Nyan kalau jasa ureueng syik katanya kan bak Allah ureueng nyoe. Peue na? Peutreun adé that duek. Bèk hai muji peutreun lôn. Toh ju ilée. Nyan nyoe yah, nyoe yah. Hai udeueng lé, ka kancung, kancung punggong. Hai udeueng lé, agam ruha, ka toh ju ilée that peuhafalan kika ka toh. Nyan nyoe yah. Nyan nyoe yah. Nyoe yah. Ya. Meunyoe ma, aci peugah ma. Nanti kan jameun almarhum ma dah. Ma, peue kheun lé ma? Peue na boh até lôn, ya Allah, suara mamèh. Peue na aneuk lôn? Mak, adék keuhèk. Sakét aneuk? Nyoe, mak. Na trép aneuk sakét? 50 minit ngon u likot. Mana ka peugah ma, ka kawan? Lôn peugah ma, ma, hék dah seumeurah, hék dah dagumbu. Lôn peugah ayah. Kiban peugah lé mèsè nyan. Hai peugah yue duek lalu, na ka toh hana meutuah aneuk. Nyan meunyoe ayah yue duek lalu. Geucok lé ma jameun na teuingat geubeudôh yue moh. Bram geubeudôh. Watèe geubeudôh yue moh, geucok jaroe. Na teuingat jaroe geutanyoe geubeudôh bak bahô, mak. Tram geubeudôh. Geukheun lé mak beutra. Toh na aju. Mek ka khém irama èk an. Irama èk pih khém ayo. Èk pungo nyan pih nyoe na, oh, hai teubiet. Blom lé dua aneuk teutui teubiet. Geucok lé ma geurah èk. Meunyoe yah geurah ngon jaroe èk ngon gaki, ya. Ngon gaki geurah èk. I gaki pih ya Allah, nunggu ngon mata geulungku ka tajam gaki gobnyan. Oh, punggong aneuk. Nyan meunyoe yah. Geucok lé ma geudiek layong geurudum layong. Peupoh ka poh 2 malam. Poh 2 malam na teuingat keu almarhum ma teuh nyang ka geuéh lam kubu reukeubah uroe nyoe. Poh 2 malam meujaga geutanyoe. Éh, yue aneuk, geumeuratéb. La ilaha illallah, ka éh bagaih boh até ma. Pisang putéh meuhareuga, ureueng syik geumi keu aneuk, meuseu-meuseu ban geuseumula. Meunyoe aneuk geuh ureueng syik, pisang putéh meuhareuga. Coba rasakan, Masya Allah. Kiban geutanyoe tapeudidi aneuk droe nyan. Maka meunyoe memang ureueng syik nyang mata udép aneuk buah jak bak ureueng syik. Meunyoe ureueng syik nyoe ka neuwoe bak Allah, ka neuwoe bak Allah, ka meuninggai jak bak kubu. Ureueng syik nyoe geupreh, geupreh. Neupeugah dalam kitab Daqaiqul Akhbar, kitab Jawi sinan tertulis sinan tertera, nyang bahwa arwah ureueng syik nyoe nyang ka neuwoe bak Allah lam sithon limong goe geuwoe u rumoh tangga. Arwah ureueng syik nyoe nyang ka neuwoe bak Allah lam sithon limong goe geuwoe u rumoh tangga. Deungoe haba terakhir. Nyang peurtama, geuwoe ureueng syik nyoe u rumoh geumita doa malam nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban. Nyang keudua, awai di dalam bulan suci Ramadan. Nyang keulhèe, beungoh uroe fitrah. Nyang keupeuet, beungoh uroe Idul Adha. Nyang keulimong, arwah ureueng syik nyoe geuwoe u rumoh tangga tiep-tiep malam Jumat. Tiep-tiep malam Jumat geuwoe arwah u rumoh tangga, geudong bak pintoe jaroe lé arwah nyang masa nyan droe di mata. Geukheun bak nyang na di bila, aneuk, nyoe ma ka aneuk ka geuwoe. Aneuk, soe ayah ka aneuk ka geuwoe? Lhèe blaih thôn lôn meuninggai, tsunami lôn, lôn pernah ka jak bak kubu. Hareuta lôn kacau, aneuk blang lôn ka meu'ue aneuk. Tapi nyang pernah teuingat lôn. Aneuk, nyoe ayah ka lôn meuninggai jipoh pada masa konflik Aceh, dijebak dalam bel ayah. Tapi nyang pernah lôn teurimong pakai doa daripada gata. Rumoh geuh aneuk, aneuk. Rumoh nyang ka taéh di Mila nyang meulantai dua, aneuk meutuah. Nyan warisan lôn, aneuk, rumoh lôn peugot, aneuk. Bak kuminta péng lôn jak u glé, lôn jak u blang, lôn jak u laôt, aneuk, teumé teuseumayang, aneuk meutuah, tapi keu gata, aneuk. Tapi dikala lôn lam kubu, aneuk, pada keu doa keu lôn, aneuk. Aneuk. Honda nyang gata bidu kan honda lôn, aneuk. Tanoh blang gata muat, tabuang paté meugulé-gulé, meuuca-uca, tapeubloe, tameuseunang-seunang, aneuk. Antom pernah kamoe seudeukahkan lé phala keu lôn tadi. Aneuk! Glé nyang gata pot capi, aneuk. Glé nyang gata pot tomat, aneuk. Lampôh nyang gata pot boh rambot, aneuk. Tiep uroe kamoe kat boh rambot, aneuk, buah bak jalan Mila, aneuk. Bak glé kamoe, aneuk. Nyan lôn pula, kon kah pula, aneuk, buah. Tapi hana pernah kamoe seudeukahkan lé phala keu lôn, aneuk. Geumoe ureueng chik. Aji, nyoe pokok lagèe ulôn peugah. Ini lah nyang maklum ka maklum, boh rambot kok jadi. Soe pula ka geutanyoe, ma geutanyoe, ayah geutanyoe. Tapi pernahkah geutanyoe teuingat keu ureueng chik nyang ka Allah? Pernahkah geutanyoe nyang tinggai keurusi nyang ka lheueh bak Allah, neukeubah geutanyoe ureueng di donya. Geukheun lom, "Aneuk, aneuk, tokoe nyang gata meukat di Sigli di Beureunuen, aneuk, tokoe lôn, aneuk warisan lôn. Tapi ata pernah kah teuingat keu lôn, aneuk?" Aneuk bah, aneuk bah, aneuk bah. Geubeurangkat Syik geujak lam kubu lé. Maka geutanyoe jak bak kuburan Syik. Meunyoe tajak bak kuburan Syik agam bunoe Nabi tadi. "Assalamu'alaika ya abi." Nyan saleuem jak bak kuburan Syik. Teuma guna kalau ureueng peugah, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," nyan untuk umum. Maksud kuburan nyan cukup jai kuburan. Nyang pada jak pun, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Salam sejahtera wahai ahli kubur. Nyan tatuju bak kuburan ayah tu, nyang mana Nabi saleuem? Kita meunyoe ahli kubur, ahli kubur. Ada meunyoe ayah nyoe, "Assalamu'alaika ya abi." Salam sejahtera wahai ayah lôn. Kalau tajak bak kubu ayah, tajak bak kubu mak saboh jih. Tapi lam saleuem laén lom. "Assalamu'alaiki ya ummi." Salam sejahtera wahai mak lôn. Jak bak kubu. Meudaya ka jeuet keu teungku, ka jeuet keu gurèe, jak bak kubu ayah. Jak bak kubu mak, kheun bak kubu, "Mak, ayah, droeneuh ka lheueh bak Allah. Tapi droeneuh tinggai di rumoh. Enggak dua ada bapak dan mak ayah lôn meuninggai, Mak. Lôn udah sebatang kara awak. Tapi uroe nyoe mak dekat ayah, ka jeuet keu teungku, ka jeuet keu teungku, ka malek. Lôn meudoa keu droe, mak, mubahgia. Droe pih meunan cit lôn meudoa keu lôn." Nyang ka jeuet keu guru. Tajak bak kubu, nyang ka jeuet keu pegawai negeri, "Mak, nyoe lôn aneuk, Mak. Bang lôn aneuk jak bak droe. Nyang meunoe dicapai, meunoe dan meunoe, meunoe kuliah pada Aceh, Mak. Ureueng nyang lôn kaya keu pegawai negeri, Mak, sibuleuen 8 juta, 6 juta lôn gaji. Tapi apa pernah mikir keu droe, Mak?" Padahai nyoe mandum gara-gara droe, Mak, lakèe meu'ah bak Syik. Nyang reuncana meukawen, jak bak kubu, "Mak, lôn keu nyoe meukawen, Mak. Ayah, lôn seudia, Ayah. Karena lôn meukawen keu nyoe. Hibak laén ada peugah pesta na ayah na mama. Sementara lôn aneuk yatim piatu, Ayah. Hana soe bantu lôn, hana soe ka kira lôn." Lintah pidoa bak mak. Bèk sombong geutanyoe. Bèk sombong geutanyoe. Mandum tanpa orang tua tidak apa-apa. Teungku Sunardi, meunyoe hana mak ngon ayah bukan apa-apa. Semua geutanyoe nyang ka hebat, bupati, segala-galanya, nyoe kon wajib tak apa-apa. Tapi geutanyoe jangan lupa kepada Allah. Tacok surat Yasin, mak, taduek bak kubu, tabaca Yasin keu Syik, talét pahala. Ya Allah, tutoe pahala Yasin keu almarhum mak lôn dan ayah lôn. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tina talét pahala, ya Allah, tutoe pahala Yasin keu mak dan ayah lôn. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Sampai habis, Mak. Habis tabaca Yasin, tabaca doa. Taduek bak ulèe ureueng chik. Tanda keuterimaan nyang saleh dan salehah. Tabaca doa supaya hana penutupan oleh tabaca Yasin dan doa ureueng chik nyang diterima oleh Allah. Takheun bak kubu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Amin. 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 Allahumma ahyina bil iman wa